Sorry ass DJ. Pertama-tama saya ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada pihak RT, pihak RW, pihak lurah dan jajarannya yang telah memberikan bantuan kepada kami masyarakat, yaitu berupa sembako, ada beras, minyak, ada teh, dua kaleng biskuit, kecap, ada sirup, kemudian ada air mineral 1 galon, ada pisang, ada sedotan. Tapi ngomong-ngomong nih, sedotan buat apa ya? Ah, nggak apa-apa deh, yang penting udah diterima aja, namanya juga pemberian. Yang penting mah ikhlas dapat. Dan ini saya juga dapat ayam. Kebetulan memang saya udah berapa ya, 2,5 tahun kayaknya nggak makan ayam. Jadi mereka mungkin tahu buat perbaikan gizi. Jangankan makan ayam, makan ikan asin doang. Lah, ngapa nangis ya, sedih, terharu. Jadi sekali lagi terima kasih banyak, ini udah memberikan bantuan-bantuan yang lengkap sekali sehingga kami warga masyarakat bisa, apa namanya, bisa makan karena dapat bantuan-bantuan. Saya juga ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada pihak pemerintah. Hei, ah, lu ayam mau dipotong atau pegangin, terbawa mari-mari, bawa sini ya. Yang bener juga. Aja lu. Orang- Ngapain lu taruh di sini ayam? Orang lagi latihan digangguin aja. Kenapa lu? Ini tuh latihan. Siapa tahu nanti gue dapat sembako, dapat bantuan. Jadi pada saat gue disuruh ngomong, gue udah lancar. Ah, yang kagak-kagak aja lu. Mendingan bantuin gua motong ayam. Ini kan gua pakai minyak bakal bikin sayur ini. Mau digoreng, mau disayur. Ah, Gangguin aja. Gangguin aja. Ini orang mau lapar, mau dimakan, ada aja. Ini beras bukan dimasak. Lu bener-bener jadi orang. Masak lo, ah, berasnya lo. Gua kasih tahu nih, ya sama lu. Lu mau boro-boro bantuan, udah nggak usah mikirin bantuan. Yang penting mah ada ayam. Makan ayam hari Oh, ini. gitu. Mau dipotong Iya. ini? Mau dipotong? Iya, Oh, potong. iya. Yuk, sana yuk. Ya. Doang. Sirupnya juga ya? Nah, iya, buat minum. Ah, ini Tehnya, minyak teh. dari tadi ditungguin. Iya, teh, teh. Ini kecap-kecap juga ya? Kecap bawa aja. Tunggulah, Gil. Ya.